Niteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe banywanyi bacu mubana natwe makuru n'ibiganiro vya misi yose tubandanya gushikiriza kuri no mbonesha kure yacu ari nayo yanyu Umuhuza TV. Uyu numwe tugiye kubagezako amakuru y'ibiriko biravugwa bigezweho ngaha mu gihugu c'u Burundi, akaba ari amakuru tuza kubabwiramwo vyinshi bitandukanye. Muri ano makuru turaza kugaruka ku ngingo nkuru zikurikira. Kuri ubu hari itangazo rihejeje gushirwa ahabona n'ubuyobozi bukuru bw'igisagara ca Bujumbura. Iryo tangazo akaba ariryo tuza kugaruka ko muri ano makuru mu buryo burambuye, nimbwiye kandi n'ubundi tuza kugaruka kuri General Bunyoni ndetse n'umushikiranganje wa mbere Lieutenant General de Police Gervais Ndirakobuca. Nkuko rero imbere yuko tubageza ko ivy'iryo tangazo reka tubanze tubabwire mu ncamake hari tuza kugaruka ko hagati ya Bunyoni ndetse na Gervais Ndirakobuca. Hari mu mwaka w'ibihumbi 2020 ubwo Petero Nkurunziza arakiri ku butegetsi, General Bunyoni yari umushikiranganje w'umutekano mu gihe Lieutenant General Gervais Ndirakobuca ari umukuru w'ibiro bikuru vy'igendereza SNL. Umutegetsi yegereye abo bantu yavuze ko bari bafise umugambi mubi cane, ngo bari bipfuza gusubizako igihano co gupfa. Intumbero ntiyari yo guhasha inkozi z'ikibi, ahubwo bari bipfuza ingene ico gihano vyokunda ko gifata abagerageje gutembagaza Perezida Nkurunziza ku igenekerezo 13 Rusama umwaka w'ibihumbi 2015, ngo bo bakaba baraguma bibaza ingene boronka uburenganzira bwo kwica abo bantu. Mu bari hafi yabo rero ngo hari uwariye umutima amenyo, harashobora gusigurira umwe muri ivyo bihanganga ati erega nyakubahwa naho mwosubiza ko ico gihano nicofata abo mwibaza. Itegeko rishasha ntirifata ivyaha vyakozwe imbere yuko iryo tegeko rijaho. Nimwasubizaho ico gihano co kwica kizofata bazokora ivyaha muri kazoza, nikizofata Basirire Ndayirukiye canke Godefroid Niyombare. Uwo mutegetsi rero avyumvishe yarababaye cane, mbere na rya tegeko acara riheba. Ryari itegeko ngo ryerekeye abantu yanka, ntago kubwiwe ryari itegeko ry'igihugu. Bamwe bati iyo ryemerwa Bunyoni aba yarahawe ico gihano. Ibi tukaza kubigaruka ko mu buryo burambuye. Nako kandi nabwiye ko hari itangazo ryashizwe ahabona n'umukuru w'igisagara ca Bujumbura, General de Brigade Police Jimmy Hatungimana. Bikaba ari mu ntumbero ngo yo kwitegura rusansuma nkuru y'abanyagihugu, uburaro, uburimyi n'ubworozi mu Burundi. Umukuru w'igisagara ca Bujumbura aramenyesheje abanyagisagara bose ko kuva kuri uyu wa kane igenekerezo ya 14 Kigarama uyu mwaka w'ibihumbi 2023 ibiro bikuru bitunganya rusansuma bizotangura igikorwa co gutunganya uburere bwa rusansuma cartographie censitaire principale kugira haringanizwe neza uduce twa rusansuma nyezina. Kuri iyo mvu umukuru w'igisagara ca Bujumbura aratumiriye abahaba bose, yoba abarundi n'abanyamahanga, kwakirana urweze abazokora ico gikorwa no kwishura neza ibibazo vyose bazobabaza. Ngo bazoca kumuhana bakaba barangwa n'umwambaro uriho ibimenyetso vy'umugwi utegura rusansuma. Abajejwe intwaro gushika kuri nyumba 10 basabwe kurarika abo barongoye kwitabira iki gikorwa c'iteka ku gihugu, bongere bakorane n'abajejwe umutekano mu gukurikirana ko kiriko kigenda neza. Ngemera usansumwe kuko uri kirumara. Bikaba vyaragiriwe Bujumbura ku munsi w'ejo heza igenekerezo y'icenda Kigarama uyu mwaka w'ibihumbi 2023, akaba ari itangazo ryashizwe ko umukono n'umukuru w'igisagara ca Bujumbura General de Brigade Police Jimmy Hatungimana. Vyonda subscribe canke s'abone niba utari wafyenda ko kugira ngo utoje ucikanwa nayo dushikiriza kuri nombonesha kure n'Umuhuza TV. Nkwaye kaze mwidonido yano makuru. Nkuko kandi nari ntanguye ano makuru bibabwira ko mu mwaka w'ibihumbi 2020 ubwo Petero Nkurunziza arakiri ku butegetsi, General Bunyoni yari umushikiranganje w'umutekano Gervais Ndirakobuca ari umukuru w'ibiro vy'igendereza, ngo bo bari bipfuza gusubiza ko igihano co gupfa. Intumbero ntiyari yo guhasha inkozi z'ikibi, ngo ahubwo bari bipfuza ingene ico gihano vyokunda ko gifata abagerageje gutembagaza ubutegetsi bwa Perezida Nkurunziza mu mwaka w'ibihumbi 2015. Nimugihe kandi harimwo wari umutima menyo, akabasigurira ko naho bosubiza ko ico gihano kitofata abo ubibaza ko cari kigenewe. Itegeko rishasha ko ridafata ivyaha vyakozwe imbere yuko iryo tegeko rijaho. Bakaba baramusiguriye ko
n'ubundi gushira ko ico gihano kitari gufata Cyril Ndayirukiye canke Godefroid Niyombare. Ngo uyu mutegetsi rero yarababaye cane mbe na rya tegeko aca arariheba. Iyo iri tegeko risubizaho igihano cyo gupfa ryemera riba ryarahushije abagerageje gutembagaza ubutegetsi muri 2015, ariko ntiryari gusiga Bunyoni. Ngo Bunyoni nico aba yaraye ahawe kandi akagihabwa n'abo bateguranye iryo tegeko ry'ikibi. Pacifique Ninahazwa ati mu mwaka w'ibihumbi 2019 ubutegetsi bwa Nkurunziza na Bunyoni bwarafashe ingingo yo kutunyaga amavuta atanu urubanza baraducira, ivyacu birafata biragurishwa. Ico gihe abamenyesha makuru barambajije ico ndabivuga ko nabibukije ijambo navuze mwaka w'ibihumbi 2013 igihe bariko basohora mu nzu umuryango wa Justin Nyakabeto mu Ngagara. Nagize nti mwabategetsi muriko murihenda cyane mu guhungabanya uburenganzira umuntu afise bwo gutunga no gutunganirwa mu vyiwe. Bategetsi uyu munsi ni mwebwe mwenyene muriko muriha amatungo atagira uko ngana, murafise amazu n'amatongo vy'umurengera aho kwiyumvira amategeko akingira ubutunzi bwanyu muriko mutumenyereza ko ubufise ubutegetsi azonyaga amatungo y'abatabufise. Uyu munsi ni twebwe ariko jo ni mwebwe, igihe nico kizoba icabona. Ibi bikaba biri mu vyatangajwe na Pacifique Ninahazwe mu mwaka w'ibihumbi 2013, ariko aya majambo akaza kuyasubiramo mu mwaka w'ibihumbi 2019 ubwo ubutegetsi bwa Nkurunziza na Bunyoni bwari bwafashe ingingo yo kubanyaga amatungo yabo atanu urubanza abari babacira. Ngo generali Bunyoni ngo yakora ibi bikorwa vyose vy'inziga akabigira ko atazokwama ku butegetsi, ngo abandi yabanyaze inzu imwe canke zibiri, ngo nawe yanyazwe amazu n'amatongo birengeye ubwenge bwa muntu. Ngaho Pacifique Ninahazwe yabivuga yamubonamwo umwansi w'igihugu gusa. Ibi rero akaba ari bimwe mu vyo nari nababwiye tuza kubageza ko ku makuru hari hagati y'iryo tegeko ryari rigiye gushirwa ko n'uwarurongoye urwego rw'iperereza mu gihugu c'u Burundi General Gervais Ndirakobuca ndetse na Alengiyome Bunyoni. Reka tuyabandanize ku ntambara iriko iraba hagati y'igihugu ca Israel ndetse n'umugwi witwaje ibigwanisho wa Hamas, aho igihugu c'Uburusiya cise Amerika ikiburamutima inyuma yo kuzibira icemezo ca ONU co guhagarika intambara muri Gaza. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zarayizibiye icemezo c'inama nkuru ya ONU ijejwe umutekano ku isi categeka ko intambara hagati ya Israel na Hamas muri Gaza ihagarara. Umwe mu ntumwa z'Uburusiya yavuze ko atakwenda koba ko habaye mu kuvuga ko uno munsi uzoba umwe mu minsi y'umwijima mu buseruko bwo hagati. We yamirije iyi ngingo y'igihugu ca Leta Zunze Ubumwe za Amerika acita igipfamutima, akavuga ko iyi ngingo yo guhakana icemezo co guhagarika intambara ari igihano c'urupfu ku banyapalestina. Integuro y'iki cemezo yari ishigikiwe n'ibihugu 97, ikaba yari yateguwe n'igihugu ca Emirates Zunze Ubumwe z'Abarabu. Muri ano matora yabaye nijoro mu ntumbero yo kwemeza canke guhakana iyi nteguro, ibihugu 13 kuri 15 bigize inama nkuru ya ONU vyarayemeje. Amerika yonyene ikaba ariyo yagihakanye, Ubwongereza nabwo ntibagira ico babivuzeko. Kubera Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari kimwe mu bihugu bitanu ntayiganyizwa muri ino nama, bisigura ko iki cemezo kidashobora kuja mu ngiro. Uwuserukira Uburusiya mu nama nkuru ya ONU ijejwe umutekano ku isi akaba yamiriza ino ngendo y'ubugumyi no kwigungirako vyaranze Amerika kuri ino ntambara ibandanya muri Gaza. Ati inkurikizi zino politike mpuzamakungu yo kwinumya na kaburi nirimbi. Gukubana b'Abanyepalestina yabwiye inama nkuru ya ONU ko tudashobora kandi tudategerezwa kureka ngo abasivile b'inzirakarengane babandanye bazira umukino wa politike. Avuga kandi ko politike mpuzamakungu ya Amerika isize isi mu muriro, acagabisha bagenzi we ko bashobora kwisanga bari ku ruhande atari rwo. Hagati aho ngo ni nkenerwa kumenya ko ku ruhande rwabo Uburusiya bwazibiye icemezo
icarico cose cabona kijanye n'igitero cabwo kuri Ukraine. Mu gihe haciye amezi 22 butanguje intambara kuri Ukraine, Uburusiya bubandanya bwirengagiza ivyifuzo vyose vy'inama nkuru ya ONU bibusaba kuvana muri Ukraine. Eka n'Ubushinwa nabwo bwafashije kugira ngo integuro iboneke buriyamiriza ingingo ya Amerika yo kuzibira iki cemezo. Umuserukizi wayo yavuze ati turababaye cyane kandi turicuza kubona Amerika ihakanye ino nteguro. Yongeye ati gushigikira ko intambara ibandanya mu gihe uvuga ko bitayeho ubuzima n'umutekano w'abanyagihugu ba Gaza n'ivyankenerwa vyo kubabeshaho no kwivuguruza wewe nyene. Mu guhakana iki cemezo, userukira Amerika mu ishiramwe ONU yavuze ko integuro yaco yise kandi itaganiriwe ko yihuse kandi itaganiriwe ko bikwiye. Akaba yongeye ko ikintu nyamukuru kidashobora na gato muri iki cemezo ari ukwiyumvira ivyo guhagarika intambara atagisabwe. Ati ibi vyoba bihaye akaryo keza Hamas ko kubandanya yikorera ivyo yishakiye, igashobora gusubira kwiyubaka hanyuma igasubira gukora ivyo yakoze kwigenekerezo y'indwi gitugutu. Icemezo kivuga cyane ko Israel ikwiye kwihoza ibi, ko ikwiye kwemera ko iri terabwoba ritokurikiranwa. Yongeye ko yuko ino nteguro itashizwemwo ivyo Amerika yama isaba, nko kuyamiriza igitero ca Hamas yo kwigenekerezo y'indwi gitugutu ari naco kwezi y'ino ntambara. Ati ikibabaje nuko ivyifuzo vyacu hafi ya vyose vyirengagijwe. Ivyavuye muri kino gikorwa cakozwe igihutihuti n'icemezo gihengamye kandi kitajanye n'ukuri. Ngo nta gihugu na kimwe gikwiye kwihanganira ivyo Hamas yakoze kwigenekerezo y'indwi gitugutu. Iyo habaye na kimwe mu bihugu vyacu gitewe mu buryo nk'ubu, tuba twiteze ko ino nama yemeza uburenganzira bwacu bwo gukingira abanyagihugu bacu. Akaba we yarangije avuga ko Amerika idashobora gushigikira ihagarikwa ry'intambara ritagira umushinge, atakindi rizovamwo atari ugutera imbuto z'iyindi ntambara. Ku ruhande rwabwo Bwongereza buvuga ko budashobora kwemeza icemezo kitiyamiriza amabi yakozwe na Hamas ku banya-Israel kwigenekerezo y'indwi gitugutu. Ni mu gihe umuserukizi wabwo muri ONU yavuze ko Israel ikeneye kuba ifise ububasha bwo guhangana n'ibibazo iterwa na Hamas, ariko akongera yuko Israel itegerezwa gukurikiza amategeko mpuzamakungu. Ni mu gihe muri Gaza abanyagihugu bavuga ko mu buraruka ibimodoka vy'intambara bitamenwa n'amasasu vyasubiye gukora ibitero mu bumanuko, naho hakavugwa intambara z'urutavanako. Igisirikare ca Israel kandi kirabandanya ibitero kuri Hamas muri Gaza n'inguvu zose, naho kibandanya giterwa igitsure kugira ngo gikore ibishoboka vyose kugira ngo abasivile ntibahagwe. Mu bumanuko ingabo za Israel zikora ibitero mu gisagara ca Khan Yunis harangwa intambara inzu ku nzu. Mwijoro ryakeye ishami rya gisirikare rya Hamas ryasohoye video yerekana ivyakurikiye igitero ca Israel caburijwemwo co kubohoza ba bantu bafatwa bunyagano muri ca gitero co kugenekerezo y'indwi gitugutu. Ino video ikaba irangira yerekana amasanamu y'ikiziga cuzuye amaraso gisa n'icumwe muri abanyurujwe. Nta ruhande rwigenga rwashoboye guhinyuza ino video. Ni mu gihe umuvugizi w'igisirikare ca Israel we avuga ko abasirikare babiri bakomeretse cyane mu gitero co muri Gaza co kurondera kubohoza izi mfungwa, ariko ko ata n'umwe yashoboye kubohozwa. Aya niyo makuru rero yaragizwe ko muri kano kanya. Wowe ufyonde subscribe canke sabone niba utari wafyonda ko kugira ngo utoshikanwa nayo dushikiriza. Usangize ano makuru bagenzawe kandi aho bari hose, yo bari ngaha mu gihugu c'u Burundi, hanze y'imbizi y'igihugu c'u Burundi ndetse no makungu ya kure, kugira ngo batoje bacikanwa n'abiriko biravugwa bigezwe ko no Muhoza TV muhezagirwe.